Hello guys, rāluihaira ko. Arui India KL Sport wui, ashi Ajewui sport yanghaosei. Ajewui sport hi arui Ringhali host kanāna. Laga arui hi yangra da tāda khaleina. Chang, chang, chang. Chang, chang, chang. Nawui aming pa hoyi, what is your name? Soyutmi. Soyutmi. Yes. Oh, nawuina? Semichan. Semichan. Kali, kali, akha pa hoyi. Nawui aming pa hoyi? Ikru. Ikru. Ay, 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 ay. Oh, na khuli zangra da zatlei. Oh, jo. Hina main gate na. Hi JKL wui, Rihawui main gate chi na. Ana thanmihaolu shongfa chi. Kali ngareolikhala, kalikhala jiva chi yao. Le, Way to Campsite jihaira, leikai pamlei. Ina Way to Campsite. Le, phaili taolaga thaona. Registration leira, registration le pam. Ina volley court number 1 akha leilei. Hi main stage rādahaira, ground number 1 hi hina. The ground number 1 azingli ground number 2, 3 kathā khamada leithada. Chu, mi puiting pamlei ko. Arui Neo Kanen eina khi ngarālei da hānglei ya kha. Ngoli pa chi. Thari da hānglei wo. Matheida zatlei. Yanghaosei. Tiof na azingvak midaire. Mathālāk eina khuishok haire. Jersey number 9. Number 9 captain ana singdalei. Jersey number 9 na singdalei. Ball chimānhaire. Korean restaurant na leilei. Jersey number 6. Irong Ajewuina singlaga khuihaire. Mathālāk eina midaire. Midaire number 20 na attempt sālei. Attempt sālaga goal, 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 goal. Khayikdam Naolong. Jersey number 20 na pailaga zanghaire. Khayikdam Naolongbingli congratulation mingailei, first goal zanghai chiva. Nathumwui khararnaobingla stage wui eina yangzanglaga nathumli ningyānglaga yangdalei. Khayikdam Naolongli. First goal hi jersey number 20, Khayikdam Naolongna zangmihaire. Irong Aje, Irong Aje Kdam Naolong. Shi dukan ngoina. Azingvak ta yanghaosei. Attempt hi mathālāk eina sāngarokdalei. Thoyina attempt kachungmeida sādalei, arui zangva. Aje, Irong Aje lamthāmeida sālu. Jersey number 3, jersey number 3 na kathak kakidalei. Jersey number 3 na chuilāk eina kathak sanghaire. Jersey number 13 heading sālaga. Number 24, Thoyina clear sāhaire. Irong Ajena singdalei. Zingcher, film release sākahaina tu. Thoyiwuina 20 li mihaire, 20 na khuida khuitālei. Ball clear sāhaire. Number 10. Sina hoya pam hi. Hili The Flaming Cave pam de. Flaming Cave pam de. Hotel, enjoy. Yo, wai pam. Shongla tākahaiva lei, sāsāla shong woli khangareo taihaosei. Woli khangareo. Ngalei smoke house lei ko ipa shi. Rida, kila yangkhuisei, volley. Volley yangkhuisei. Jersey number 5, jersey number 5 na kick khuikida. Number 24, jersey number 24 na khuikida. Chuilāk eina katang sangmihaira. Kha. Jersey number 24, Thoyee, singda lei. Right back. Game la yanghaosa ya. Hivakla game pamda khalei game te. Aser lei hivak hi. Vai bing ne. Block sāhaira. Thoyee Khamnalong, Thoyee Khamnalong number 9 haira, captain, captain na singda lei. Singlaga, mathālāk eina mishokhaira. Number 20, 11 li yanglaga, 11 li, flag number 3 na clear sāhaira. There's an offside right here. Offside sāhaira, flag number 4, Ilong Azewui, flag number 4 wui outside le. Offside le. Game side, game side. Number 24. Back na. Chuilāk eina katang sanghaira. Chuilāk eina katang sanglaga, Ilong. Number 6, number 6, number 20. Ang gum se. Te yom lam me. Hey, jo. Ho ti piang shwa o. Four. Like four leira. Referee na makhani apong shokhaida. Would be a kick. Direct kick for Thoyee Khamnalong. Hi game mang e. Atung game na puila pamda lei e. Atungmak kalaga. Tungmak la lei da. Hivak hi dukan la lei. Dukan la lei sir. Somda leisure, leisure, leisure. Ya, ja tui la, man tui ngailākna. Left wing na, mathālāk eina. Gari ha, gari ha, kong. Kong wui na, di. Miscommunication sāhaida, ball hi keeper na khuihaira, Ilong Azewui keeper na, number 11 wing na daga. Sum yangmina se lo wa ngang wui. The first goal that by Thoyee Khamnalong. Thoyee Khamnalong wui defenders hi, hili pailāk kahai defenders hi maningna. Khalei nang road lei. Ngairam Phungga Khamnalong. Songailāk lei. Jersey number 3. Jersey number 3, captain for Ilong Aze, has taken the outro. Good. Men volleyball wui update sāmi shikhalei. Marao Khamnalong versus Yangkong. Ai, yangse. Kati thāda. Yes. Shikhalei. Night lei. Sorry. Ground three. Ground three li zatda lei. Marao eina Yangkong ngareolaga Marao pa. Da, ba shi. Hello. Hello. Chābirabo? Oi, chādri, chādri. Leshi loira chāni. Ground three na hi. Jersey number 12. Jersey. Ashi pai na. Jersey number 5 na. Gal ne, ko. Crossing target time. Beautiful crossing, but it was out. No, not out. Nearly a goal. Another corner kick for Thoyee Khamnalong. Hi Kasong Khalen wui camp na. Ya, zingboina Shingkapwui. Ara jivakla lei. Camp chi ha. Kachungkha leiya. Men's volleyball court number 1 li. Patra. Marungphung Katamnaolong versus New Canaan Katamnaolong ngareolaga. Marungphung Katamnaolong na set hotel. New Canaan Katamnaolong na set khanida update samphangda lei. Aiya, court number 1 men's volleyball. Hey. Marungphung Katamnaolong versus Lishinglai Smokehouse. Shong ko zang khai mai te. Midalaga, khanukak midalaga, number Irongna singda leiya. Number 10, number 10 na singlaga number 3 li miya, 3 na attack vai sālei. Jersey number 3 na back pass sālaga, number 10 li mira, number 10 na number 30 li milaga, 30 na mathālāk kahai ball. Jersey number 19 na mathālāk kahai ball misanglaga number 14 na kharamlei, number 14 na thāklāk eina singlaga, number 3 for Irong Azena, ball hi khuira, clear. Singlākda lei, singlākda lei. Ithumna yangda lei. Yanglākda lei, Irong. Yanglākda lei. Ui, le, ui. Lian nam yang. Team yam zeta. Team ni tu, yang itu kita. Men's volleyball. Kharan Katamnao Long eina Chondan Katamnao Long hi after lunch wui chili ngayaorada leikasāna. Kha unit khani hina punctual sālāk eina rākahaiwui vang arui hi court number 2 li Kharan Katamnao Long versus Chondan Katamnao Long na ngayaoda khala. Chieina yarui saikorana rākatommi khavai da nathumlila, latluida remind kasāna. Court number 2 li Kharan Katamnao Long versus Chondan Katamnao Long na after lunch wui ngayaorada leikasāna. Kha unit khani hina atam chālāk eina rākahaiwui vang arui ngayaoda khala. Unit khanili all the best. Review pai man. Game site ni da. Baki da game site ni. Kong lai de. Anglo, Anglo DC. Tida. Titi lo. Aki enjoy dong de no. Ayo, sing te chika. Oi, ga shi wei kem. Tu. Ishāwui kongli park li zatlei. Hai hi. Dipam hoila sāzangmeilei. Ngo. Ting ra hoila zanglei. So cute. So, boat tonghaosera. Ei, awui boat li. Driver. Yo. Teomeida rāda lei, ishiwui squad. Bro, aja phāda nala. Are phone cholo. Kita. Moreh Town, 16-14. New Phulen Katamnao Longna 2025 General Conference, 33rd General Conference cum Sports Meet wui winner hi New Phulen Katamnao Long. Just control by jersey number 9 again. The defender of the half, jersey number 3. Clear it. The throw in again for New Phulen Katamnao Long. Ground ayarli pamda khaleibing chi, ground alungva zangmisālu. Ground alungvali zangmisālu. Ishi hāngkasā kasingkara, kala photo session na khuira, azingli na khui, sports li mi hoya kaji hi. Best spiker hi khipāna khuimarao? Best spiker hi Kasom Khunaowui eina jersey number 13, Zingranla Jajo. Best setter. Sharon Jajo, Kasom Khunao, jersey number 8. Sharon. Khayāshi paiya, Sir Paisho Keishing, ex-president na ma, Paisho. Winner hi Muirei Katamnao Long. Men's football wui champion hi New Canaan Katamnao Long. 10 points samphanglaga New Actually, prize money pai lei, aruna, prize distribution ni thana khangching khao. Pineapple, apple, dance, dance. I have a pen. I have a pen. Cho, ajuna last sāhaokida ungmaisaire. Rihao sport kapaire. Tongna ungserhaire. Ara ithumna ungmaisaore, phazā khuilaga arui kasom direct. Arui Imphal tāre. Laga akhama khanao thangda hi Imphal li. Imphal wui eina kasom tāluire. Changnaosi, yo, next Riha, next DAKL 2020 kayāli leili. Theithei la, pali samphangnaosei. Tangkhul Hundung jika, Tangkhul Khullen jika, matheimei jila, ila matheimei, izeng matheimei, phap makatā ringda khaleine, support khavā hi ila. Information khikhala matheila pamda khaleine, chithāda samphangnaosei. Next sport pali cho. Hey. Bye, bye, bye. Hello. Good. Maila. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Mahaipremla phone sālu, Mahaipremla phone sālu, Mahaipremla. Phone sālu. Cho, ishi sport club zanghailaga rai thāda pamlei ko. Pheiphok haira ko. Pot shaba, pot shaba. Kupsang haira, sport kupsang haira, ishi sport la.